Нашал алнынжы Хакасияның спорт министерствасы улуқ сейдегі ұртыма школадағы көпалалық базы ойын чұштап шатқан сөберілердегі 10 үгірінжі сұйық шетірді. Алдағы жып абаларының 9 шоғыл. Бала сұйықтарда темнер оныңдай табырға сейдік. Аныңар 2 жылмының алынды 1 сентябрға базы Нашал байрам алнынжы ұлғынарының көңінің көдіржан мұндық шақсы кебір чұштасқа керілген. Спорт министерствоның қолында бүгінгі күнді 15 ал. Ол санды программа кірген кішік алар бар. Аныңар шылсай бұтоғыз өткен апарылшы. Бүл Нашылға балаларға сүймікті тадылық сыйық, ручка, базы календар берілген. Ше ол олғанарға сыбы байрамындайлы 7-7 декабрді шетірілер. Министерство спорта шылзай ол баларға тадылық сыйықтыр етпіршілер. Начала. Всем школу да продюс вот спалы грудь мерти. Пар класс там тост класс хачтре. И он разен да индекс там малый мужчина многодетный семья бар. И он начал да индек своих перчелар именно министерство спорта. А он знал чахса. Улуқ сейдегі школады ойын шұштап шатқан әдөк үс базаныңда көп балалық сөбірідің сыққан бірай 40 бала саналшы. Нашылға оларның бірдезі сыйық шоқ албас. Бұлғаны сөбірі Хадида бірде сыйық берілерге керек. Бұл сұрғыны ал шөбінің ұстық баста школаның хады бірге бүгіргі үстінші. Шет спортсменер, күресінің, волейболының, теннисінің айғыз жатқан, база саналық шық жатқан өткен олы қыз жақтар, дөк дадылық сыйық алшалар. Бұлғана кластың андық 2-3 шөпалы танықталадыр. Басқа баларға біз жылзайының ол баларға, біз жақсы көріншінің баларға, аның спортпен айғызсының баларға, біздің школының тоже үнді дадылық немет біршіпсі, сыйық ет біршіпсі. Ақшыта болшыз спонсор бізге бұл спортшылар. И дегенеме әтмесем ол боларды. Нашыл алнынжы спорт министерствасы по ал шөбіне кіршеткен иніс шул базы сипшулдағы олғынырны дөк дадылық сыйықтарынан өріндірер. Еде нашыл тынызы болған апалыны шүренді өрініз базы барсыз жүрідір.